pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu inya Sabat ke-12 dalam Kuarter satu 2022. Begulai enggau aku, Sonia, deka ngiring dalam achara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngempunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Ratna. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ka dibacha oleh Saudari Zeren Tien. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Edmund Liah dalam pelajar Sekolah Sabat. Berita misi kitai untuk pagi tu iya nya Indai ti Pengampun Bagi dua. Lepas Charmaine nyerahka pengidup iya ngagai Kristus munyi ke ditemu kitai minggu nyin kemari, dia iya ngasaika diri patut bebasaka indai iya nitihka ajar ba pesan lumur lima. Tang baka ni? Aku besampi bebendar ba timpuh dua taun ke dosa aku tu. Lalu kekadang aku nyau mayuh utai deka ditanya ba Tuhan bekaul enggau pekara tu. Oh Tuhan, baka ni Nuan ngubah aku? Pia ko sampi aku. Dua iku menyadi aku ke biak bisi pulai ke Malaysia lalu kami bisi begempuru diri sebilik ba taun 2018. Menyadi aku ke indu enggau laki iya datai ari Amerika Syarikat, lalu menyadi aku ke lelaki datai ari Thailand. Begempuru baka tu endang utai ke jarang amat digaga kami laban kami jauh ari pangan diri. Menyadi aku, Luther ke 11 tahun biak agi ari aku, nemu penyarut aku enggau indai. Nya alai ba ari iya nepan bilun pulai ke Thailand iya ninggalka siti surat dalam bup penunggu pagi aku. Pagi siti aku tetemuka surat nya, nya alai ku iya nulis ba surat nya. Enggau ati ti berat amat aku nulis surat tu ngagai nuan. Aku muji Tuhan ketegal nuan udah mayuh belajarka batang pemendar ke meri ubah ti positif ngagai pengidup nuan. Enggau ati ti gaga bendar aku meda menyadi indu aku bejalai ba jalai. Iya ulih mela Tuhan, tu meh utai ke balat amat ditemegahka aku ba nuan. Mulia enggau puji ngagai Iya. Udah ke besampi sereta betatika dosa enggau pengidup aku ti nadai sempurna, aku bulih peransang nuliska utai dalam ati aku ngagai nuan pasal kaul nuan enggau indai kitai. Aku nemu, indai kitai endang nadai sempurna kadang-kadang. Iya nadai berunding panjai lalu tu ti ngirauka ati kitai. Taja pia, iya meh indai ke diberi Allah Taala ti sempurna ngagai kitai lalu iya meh ke patut dikerindu, dibasa sereta disenurutka kitai. Aku nemu indai kitai endang bisi pengelemi, tang niat ati iya endang deka nyadi indai ngagai bala anak ti dikibuhka iya. Kitai engka nadai mereti enggau penuh ke kebuah utai ke digaga iya. Aku irauka nuan enda nemu diri ngembuan perangai ti enda sabar ngagai indai kitai ti ngujungka iya tau enda berunding panjai sereta tinggi ati. Aku irau utai baka tu tau nyadi penanggul ngagai orang bukai ke dia bekelilingi enggau nuan lebuh sida meda gaya nuan bejaku enggau indai kitai. Sekali agi aku nulis ke tu enggau ati ti berat amat laban deka nyerara menyadi indu ke dikerindu enggau dikibuhka aku. Aku madahka pekara tu engka enggau chara ti enda tentu betul tang aku arap sereta besampika Roh Kudus deka bejaku enggau nuan sereta meri nuan ati ti deka bebaik. Jaga diri ari menyadi nuan ti biak. Seudah macha surat tu, aku nyabak nyau ke sejam. Minta Allah Taala ngampun aku lalu ba maya ti sama muji Iya ketegal ti udah bejaku enggau aku ari menyadi lelaki aku. Taja dalam ati aku din aku agi pedis deka bebasaka indai aku, kenyau ari seari nya aku nyau enda agi ulih besai nyawa bejaku enggau iya. Allah Taala nyaut sampi aku. Nya alai iya besemaya, Aku deka meri sida ati ti baru enggau runding ti baru, Aku deka muai ati sida ke keras baka batu lalu meri sida ati ti ngasi. Di buku Esekiel 11 ayat 19. Kaul aku ke enda manah enggau indai aku pen lalu tepulai manah baru ari kuasa Roh Kudus. Aku muji Allah Taala ketegal ti udah Ngemanahka kaul aku enggau indai aku sebedau bejalai ninggalka menua. Lepas enam hari ke udah nerima surat ari menyadi aku ke laki, aku lalu terebai ngagai Malaysia Barat laban deka enggau orang belatih Bup Kudus. Indai aku nganjung aku ngagai padang bilun, aku merap iya sereta meri iya selamat tinggal. Tu meh berap ti keterubah ba timpuh sepuluh taun. Enam bulan nangkan nya, aku lalu bekejang ngagai Thailand lalu berengkah gawa nyadi pengajar tadika ba Sekolah Misi Entarabangsa Adventist, Korat. Engka nadai ga orang deka besalahka aku enti aku lalu nadai bebayar enggau indai aku sebedau ke bekejang ari menua. Tuhan tentu enggai meda dosa ke dikerinduka aku nyau ngalahka pengidup aku. Ba timpuh ti betul, Tuhan lalu ngereja pengawa ajih ba pengidup aku sereta madamka dosa aku tu enggau penuh sebedau aku bekejang ngagai Thailand. Terima kasih ke pemeri kita ba Sabat ti ke-13 tiga taun ke lalu laban nya udah dikena ngemansangka sekula ke alai Chermaine ngajar. Laban sekula tu deka digaga nyadi sekula tinggi ke alai mayuh kelas enggau rumah baru digaga. Terima kasih ke sampi kita ke bala nembiak sekola pia mega ke chairman enggau bala pengajar bukai. Nya aja berita misi kitai Sabat tu. Terima kasih. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala peninga ke enggau online worship baka ke pagi tu. Nyadi aku mai kita belajar pasal sekula Sabat kitai. Tu meh Sabat ke 12 nyadi enda lama agi Sabat tauka kuarter tu ka abis. Nya alai ke Sabat tu pelajar kitai manah amai. Iya nya nerima utai ke enda ulih digusak. Nyadi mayuh utai di dunya tu ulih digusak, ulih dikayakka kitai. Tang bisi siti utai ke enda ulih digusak tau dikayak, iya nya utai ke dalam Tuhan Jesus Kristus. Nyadi apin kitai ngemanjaika pelajar Sabat. Aku mai kitai macha ayat ke patut dikingatka kitai iya nya ayat hafalan kitai ke ditemu dalam buku Ibrani 12 ayat 28. Ku iya, Nya alai laban kitai nerima perintah ti enda ulih digusak, aram kitai meri terima kasih kena kitai nyembah Allah Taala sembah ti dikerinduka Iya ngena ati ti nangi sereta enggau basa. Nyadi bisi beberapa iti pekara tauka pemendar dalam ayat hafalan kitai. Nombor satu iya nya mina Allah Taala perintah iya ke enda ulih digusak, enda ulih berubah. Nombor dua, ayat tu mega madahka kitai tauka mai kitai beterima kasih laban pengawa iya ke pemadu besai. Nombor tiga, ayat tu mega mai kitai nyembah iya. Allah Taala tu patut disembah laban iya ke nengkebang langit enggau dunya enggau kitai empu. Nombor empat, iya nya kitai patut nangi enggau basa ke iya. Nya alai kitai udah nerima iya tauka utai ke enda ulih digusak. Nyadi dalam kuarter tu, Buku Ibrani bepun enggau Allah Taala bejaku ngena nabi tauka Tuhan Jesus bejaku ngena nabi. Tang dalam pelajar Sekul Sabat kitai ke diatu, kitai patut ninga nama utai ke disebut bala nabi nya. Suba Allah Taala bejaku enggau anak iya, nengah anak iya. Nya alai manah amai kitai diatu ninga nama utai disebut iya. Mega dalam sekul Sabat kitai sepanjai tu kitai belajar pasal Tuhan Jesus nyadi pengari penyanggup lama kitai. Lalu enggau darah iya empu iya nyelamatka kitai empu. Mega dalam pelajar Su Sabat kitai minggu tu, kitai mega deka meda tauka belajar pasal Jesus ke nyadi Imam Besai kitai. Lalu pelajar kitai mega madah pasal bisi gawai besai. Gawai ke nyengkaum nuan enggau aku enti kitai datai di menua surga ila begulai enggau Iya. Nama ke nya pelajar Sekul Sabat kitai mega madah pasal hari endur Allah Taala ngakim kitai tauka meresa pengidup kitai. Nya alai laban tu Jesus tu tadi meh iya ke nyadi akim kitai, iya mega nyadi pengari kitai. Nya alai hari bechara tu tadi enda patut ngasuh kitai baban tauka takut laban iya ke ngarika kitai iya mega nyadi akim kitai. Nya alai pemenang kitai bepanggai atas kitai ke nerima iya nyadi Juruselamat tauka penebus kitai siku-siku. Hari Minggu, pelajar hari Minggu madahka kitai tauka mai kitai datai ngagai Bukit Sion. Nama kebuah Paul mai kitai datai ba Bukit Sion? Nyadi ba Bukit Sion dalam pelajar kitai tu bisi gawai ke besai dikumbai orang putih The Great Celebration. Nya alai sapa ke bisi dia? Sapa ke datai begawai nya? Nombor satu, Jesus, Apai iya, mega enggau Roh Kudus endang bisi dia. Laban sida ke ngaga gawai nya ungkup kitai. Nombor dua, bala melikat mega bisi dia. Sida ke ngemata jaga kitai selama pengidup kitai. Ari pun dunya sampai diatu, sampai kiamat. Nombor tiga, iya nya semua orang ke nyambut Tuhan Jesus nyadi Juruselamat sida, sida ke selamat. dalam Perintah Allah Taala, sida tu meh debai makai gawai dia. Nya alai enti kitai macha dalam buku Ibrani pasal 11, dia meh kitai macha mayuh amai nama orang ke ngembuan pengarap ke sama bisi dia mega. Kelebih agi sida Abraham, Nabi Abraham, Isaac, Jakob, mega ketuai-ketuai orang Judah kelia ke sama-sama nganti penatai Tuhan Jesus kedua kali. Nya alai kitai ke datai begawai nya ukai nyadi temuai. Laban kitai empu meh rayat menua nya. Kitai bempu menua nya lalu kitai sama-sama makai ba gawai nya. Nya alai dalam pelajar Suku Saban kitai madahka kitai, kitai udah datai ba Bukit Sion. Nyadi bala menyadi Bukit Sion tu tadi nya meh endur Allah Taala diau. Menua iya. Nya alai Allah Taala ngaluka kitai datai ba menua iya. Nya alai manah meh kitai iya nyediaka diri awakka ulih makai gawai Anak Allah Taala. Laban tu dikumbai sida iya, tu dikumbai dalam Bup Kudus iya nya gawai Anak Domba Allah Taala. Nyadi nambahka nya, pelajar ku sahabat kitai bejaku madahka nuan udah datai ngagai Allah Taala ti nyadi akim semua. Bekeni Tuan Jesus tau ngaga gawai lalu iya mega nyadi akim kitai. Ok, nyadi ditu Jesus ke nyadi akim tu tadi iya nya ngenang utai ke digaga iya ke jemah ila. Tu udah datai. Nyadi Bup Kudus madah iya mulai ngakim nombor satu anak biak iya. Laban mayuh amat orang ngaku Tuhan Jesus nyadi Juruselamat. Semua ngangauka Tuhan, Tuhan. Tang Bup Kudus madah ukai semua ke ngangau Tuhan, Tuhan diselamatka. Tang sida ke nangi nitihka jaku iya. Nya alai, ari pengakim tu bepun enggau orang ke arap ngaku Tuhan Jesus nyadi Juruselamat sida iya. Nyadi, dalam buku Daniel bagi tujuh, dia siti utai ke nyadi di serega dian dipeda Daniel. Nama utai dipeda iya? Iya nya kerusi diraja udah didengkah, didudukka Allah Taala di dia lalu nambahka nya iya madah bisi baka Anak Allah Taala. Baka anak mensia, like the son of man, debai ngagai Apai, lalu iya menyadi akim. Nyadi bala melikat ke nyempulang iya, Bup Kudus madah 10,000 kali 10,000 lalu beribu-ribu. Nyadi ditu meh siti utai nyadi ba the throne of God. Ke endur Tuhan Jesus diatu deka nyadi tauka deka diberi perintah iya. Iya deka nyadi raja. Nya alai iya dibai ngagai Apai lalu nerima perintah ke diagihka Apai ngagai iya empu. Nya alai dalam pelajar kitai tu madah bepuluh ribu melikat kali bepuluh ribu ke datai enggau iya. Nya alai ditu Tuhan Jesus deka dimekotaka tauka iya ke nerima mekota nyadi raja. Dini nya ba kaba tauka ba tempat ke disediaka Allah Taala ungkup iya. Nya alai. Laban tu Jesus tu tadi nyadi akim kitai, nyadi imam besai, nyadi nyalai pemenang kitai dalam bichara nya endang dijamin. Nya alai berita manah, anang takut ningalka jaku pechara laban tu Jesus udah ngarika kitai. Iya udah meresi kitai, nya alai kitai nadai petik nemu Allah Taala. Kitai dipeda Iya nadai timpang. Kitai dipeda Iya beresi baka Iya empu. Nya alai lebuh Tuhan Jesus tu tadi nerima mekota, nerima perintah ke diberi ulih Apai Iya, nyadi kitai mega deka merintah begulai enggau Iya. Nya alai pelajar kitai madah, kita udah datai ngagai Allah Taala. Ngemata nyaksika tu Jesus nyadi Raja atas segala raja, Tuhan atas segala tuhan. Nambahka agi, pelajar kitai mega ngenang dunya ka digusak. Nyadi bala menyadi, semua utai di dunya tu ulih digusak. Laban nya sementara aja. Nama utai ke ulih digusak tauka nama Allah Taala ngusak iya. Reti nya dunya kitai tu bala menyadi udah tuai. Patut diubah baka kitai ke ngaga rumah dikumbai kitai renovation. Rumah ke udah lama mayuh utai ke udah buruk udah jai patut diubah diganti. Renovation. Nya alai ditu Allah Taala deka ngusak semua iya ke jai deka rubuh deka lenyau mina iya ke manah mengkang. Nya alai berita manah mega Allah Taala deka ngaga langit enggau dunya ke baru. Laban langit iya ke lama deka digusak, deka lenyau, deka angus laban api lebuh Tuhan Jesus meresi dunya tu. Nya alai nama utai ke enda ulih digusak tauka enti nuan ka nyadi mensia ke enda ulih digusak. Nama ti patut digaga kitai? Dalam Bup Kudus mayuh utai ke patut digaga kitai tauka orang ke enda ulih digusak. Dalam buku uhh Hagai ditu iya madah utai ke enda digusak yen tadi iya nya orang ke selalu nangi ke jaku Allah Taala. Nya alai ku iya, Aku deka meri damai enggau kita. Nya alai enti kitai bebaik enggau Allah Taala, kitai enda ulih digusak laban kitai bebaik nadai utai ti nyalah kitai laban kitai nya sati enggau Iya. Nombor dua, bisi utai bukai ke enda ulih digusak iya nya enti Tuhan Jesus diau dalam kitai tauka enti iya menuh ke pengidup kitai, pengidup kitai enda ulih digusak, enda ulih labuh. Nya alai dalam Masmur 96 ayat 9 bisi utai mega ke enda ulih digusak iya nya sida ti ngereja pengawa lurus. Sida ti nitihka pemendar Allah Taala. Enti kitai ngereja pengawa lurus ditu nitihka buku Masmur 96 ayat 13, orang ke lurus, orang ke tuchi, orang ke nangika jaku Allah Taala enda ulih digusak laban sida iya bediri atas pengelurus, sida iya bediri atas pemendar. Nya alai sida iya enda ulih digusak. Nama ke agi? dalam Masmur 99 ayat 1. Ku iya, iya ke enda ulih digusak ku iya tadi enti kitai dijaga intu tauka nangi enda ngereja utai ke limpang kanan tauka kiba, kitai enda ulih digusak. Nya alai bala menyadi ayat kitai pagi tadi, ayat hafalan kitai ngasuh kitai tauka mai kitai ngagai Tuan Jesus Kristus. Iya nya dalam ayat Ibrani 12 ayat 26 ngagai 27 ayat ke udah dibacha kitai tadi. Iya nya dalam Tuhan Jesus kitai enda ulih digusak. Nya alai bala menyadi leka jaku digusak dalam pelajar sekul sabat kitai tu iya nya ngambal utai ke ulih diubah. Baka dunya kitai tu tadi ke jai tau diubah, tau diganti, tau digaga baru. Nya alai berita manah dalam Bup Kudus tu tadi iya nya meh Allah Taala deka ngaga langit enggau dunya iya ke baru laban iya ke lama tu tadi ulih digusak ketegal penyai, ketegal dosa. Nya alai nambahka agi ku iya madah pasal langit enggau dunya ke ka digusak laban dunya tu tadi bala menyadi penuh enggau penyai, pemedis, pemerinsa. Nyadi semua penyai tu tadi nya ke ulih digusak, ulih dibuai lalu diganti enggau utai ke pemadu manah. Nya alai ngambika kitai enda digusak, enda labuh awakka kitai ngintu megai pemendar ke bisi alam Allah Taala. Nyadi aku deka manding ke sekeda tadi aku bisi mansa enda lama pasal utai ke enda ulih digusak. Uji kitai meda beberapa iti ayat ditu dalam Masmur 15 ayat 5. Ku iya orang ke enda ulih digusak iya nya orang ke enda makai suap iya lalu ditu madah he that putteth not out of his money to usury nor taketh reward tauka nerima upah. Nya bisi besangkut saut paut enggau makai suap lalu enti kitai ngereja pengawa nya kitai deka dipansik orang laban pengawa nya enda manah. Dalam Masmur 16 ayat 8, bisi iya mega madah, Enti kitai diau semak jari kanan Allah Taala, kitai enda ulih digusak. Laban jari kanan Allah Taala tu tadi jari kuasa Iya. Laban seagi-agi kitai dalam kuasa Iya, dipegai Iya, Iya jaga ngintu kitai, pastika kitai tu selamat. Nyadi Masmur 21 ayat 7 iya nya enti kitai enggai digusak, iya kitai patut arapka Tuhan ngembuan pengasih kitai enda ulih digusak. Masmur 62 ayat 2 mega madahka kitai, enti kitai belalai ba batu jeman tauka Tuhan Jesus ke nyadi ke endur kitai belindung, iya iya mega nyaga ngintu kitai, kitai enda ulih digusak. Nya alai nambahka nya aku meda ayat Masmur 112 ayat 6 siti agi. Ku iya, Orang ke kudus enda ulih digusak. Nya alai semua orang ke dalam pelajar kursus Sabat kita tu ke enda ulih digusak iya nya orang ke bepanggai belalai ba Tuan Jesus empu. Nya ari nya bala menyadi kitai meda tubuh kitai tu. Tubuh nuan enggau aku nya tubuh ke nemu but, nemu mati laban upah dosa mai pemati. Taja pia tubuh tu ila deka diubah baru laban tubuh ke tau but deka diganti enggau tubuh ke enda nemu but. Nya alai tubuh lama kitai diganti enggau tubuh baru. Kemaya nya lebuh Tuhan Jesus datai kedua kali. Nya alai enti kitai ngena tubuh ke baru, pengidup ke baru nya meruan enggau kitai enda agi ulih digusak, enda agi ulih diganti. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, Allah Taala deka ke kitai diau mendam dalam perintah Iya. Idup begulai enggau Iya. Ngelarika diri ari dunya ke jai tu, dunya ke penuh enggau pemedis, pemerinsa, nya alai Allah Taala deka ngusak dunya tu, ngaga iya baru ke endur orang ke manah diau. Lalu pengujung pelajar Sekul Sabat kitai ngasuh kitai beterima kasih laban semua utai ke digaga Tuhan Jesus ngagai kitai. Bekeni iya datai ke dunya tu. Bekeni iya mati ungkup kitai. Bekeni iya meri pengidup iya ungkup kitai. Bekeni iya nyadi teladan kitai. Bekeni iya jaga ngintu kitai, nyelamatka kitai. Lalu enggau darah iya empu ngidupka kitai meresi kitai. Nya alai kena kitai malas semua pemanah utai digaga tu Jesus iya nya iya dekaka kitai beterima kasih. Nyadi terima kasih tu tadi beguna amai. Terima kasih ukai mina terima kasih kitai muji iya ketegal pemanah pemesai iya. Nya alai utai ke beguna amai ke patut digaga kitai iya nya Meri jaku puji dalam sampi kitai, dalam pengawa ke digaga kitai, iya patut diberi puji. Nyadi, Paul ngenang pasal beterima kasih. Nyadi ditu Paul madah enti kitai beterima kasih, kitai patut mai nama persembahan kitai, sedekah kitai, sedekah Terima kasih. Pemeri kitai. Kitai patut ngaku pemanah Tuhan Jesus ke ulih ngubah ngidup ke kitai. Ukai mina aja nya aja, beterima kasih mega kitai deka ngereja pengawa ke manah. Pengawa ke nitih tauka neladan ke jaku Tuhan Jesus. Nambah ke nya, beterima kasih ngasuh kitai nyembah Iya. Nyembah Iya. Nya alai manah amai kitai pagi enggau malam ngambi masa muji Allah Taala dalam sampi kitai dari kitai ke macha Bup Kudus. Madahka terima kasih laban pemesai pemanah Tuhan Jesus ungkup kitai. Tang ke beguna amai kena kitai madah terima kasih iya nya meh nyembah Iya. Ngena tubuh kitai nyadi piring idup. Nama reti piring idup? Piring idup reti nya kitai deka ngereja pengawa tu Jesus. Seagi-agi kitai bisi pengering tauka seagi-agi kitai bisi pengidup. Ke empama, bisi siti cherita tu ukai cherita ke betul tang dikumbai orang putih fable. Iya nya ngenang tiga iku jelu. Manuk enggau chapi enggau babi. Nyadi sida baum ku sida iya aram kitai ngusung bala anak mensia. Sida dedin datai dedin tepeda ke bala anak mensia kurus sakit. Nyadi manuk madah aku nemu utai digaga aku ngambi ke bala anak tu tadi bala anak mensia chukup pemakai ngasuh sida gemuk. Aku deka meri telu aku betelu lalu telu nya diberi awak sida tau makai telu ngambi ke chukup zat pemakai. Nyadi tudah Chapi meda aku mega nemu ku iya, aku deka mansutka tusu aku. Meri tusu aku awakka bala anak mensia ke kurus ke sakit ulih ngirup tusu nya lalu gerai. Nyadi seduai tu dikumbai kitai meri piring idup. Seagi-agi seduai idup, seduai deka merekat. Enggau tubuh pengidup seduai iya. Nya alai merening seduai ngagai tudah babi, ku iya, Eh, bekeni nuan deh. Nama utai patut digaga dei bala awakka bala anak mensia tu gerai, idup, lantang. Nyadi iya merening seduai au, ku iya, senang seduai meri telu enggau tusu. Tang enti aku meri dagin aku, aku patut munuh diri empu. Nya alai bala menyadi mayuh orang udah sida mati baru sida meri pemeri ke besai. Nama kebuah laban sida iya enda ulih mai pemeri nya tauka ngena utai udah sida di sebayan din. Tang piring idup nyembah Allah Taala enggau tubuh kitai nyadi piring idup. Iya nya ngena talenta, pengering, penemu, penau kitai. Seagi kitai agi idup kena iya. Awakka pengawa tu Jesus maju magang. Nya alai bala menyadi manah amai pelajar sekul Sabat kitai pagi tu. Ngenang Allah Taala bejaku ngena anak iya. Tang diatu meh kitai ninga jaku nya, nitihka jaku nya awakka kitai enda ulih digusak ketegal kitai ke belalai, bejalai, belindung ba Tuhan Jesus. Awakka pengawa ke digaga Iya tau ngeringka kitai. Awakka pengampun ke diberi Iya enggau darah Iya tau mugal mesi pengidup kitai siku-siku. Semua utai di dunya tu tadi ulih digusak. Mina siti utai te tau ngasuh kitai tegap tetap iya nya Tuhan Jesus. Aram kitai belalai ba Iya, belindung ba Iya, bepegai ba Iya. Ari nya nuan enda ulih digusak. Arap ka Allah Taala merekat semua kitai dalam hari Sabat tu, tu meh sampi aku ngagai kitai semua. Amen. Aram kitai besampi kena kitai nutup pelajar Sekul Sabat. Apai kami ke diau di menua serega. Terima kasih Tuhan laban Nuan udah jaga ngintu kami. Nuan mina Nuan aja ke tetap, ke tegap, ke enda ulih digusak. Nya alai kami deka belindung bepegai ba Nuan. Awakka pengering Nuan nyadi pengering kami. Awakka semua pengawa ke digaga Nuan tau nyadika berekat kami siku-siku. Intu kami Tuhan. Awakka lebuh Nuan ngaga gawai di serega din kami mega bisi di din. Laban mega awak kami ngemataka lebuh Nuan nerima Mekota nuan nyadi raja atas segala raja. Nya alai Tuhan, kami beterima kasih atas semua pemeri nuan. Laban tu kami minta dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Hari Sabat sereta bertemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah yaka dikenataika Pastor Chan Tin Loy, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan yaka diiring Saudari Zeren Tian. Aram kitai besampi. Allah Taala kami ke di menua surga, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan atas segala berkat ke udah diberi Nuan ngagai kami. Pia mega Nuan udah ngiring ngintu kami sepanjai minggu tu sampai kami datai ba hari Sabat Nuan ke mulia tu Tuhan. Terima kasih mega laban Nuan ngiring kami nyaga ngembuan kami ari segala utai ke jai di dalam dunya tu Tuhan. Terima kasih mega laban Nuan udah nyukupka pengidup kami sampai kami ulih meri pulai baru ngagai Nuan pemeri enggau persepuluhan tu, Tuhan. Kami besampi awakka pemeri enggau persepuluhan tu nyadi berkat ngagai orang bukai, Tuhan, apalagi enggau nyadi bekat dalam pengawa Nuan, Tuhan. Berkatilah setiap kami, Tuhan. Besampi kami tu, Tuhan, ngagai Nuan dalam nama Yesus kami besampi. Amen. Selamat Hari Sabat nuju semua bala peninga, nama berita bala kita, enda berasai kitai nyuka ngambis ka bulan tiga. Puji Tuhan iya udah ngiring nyaga ngemata semua bala kitai bala peninga ari pun taun tu nyentuk ke nyuka ambis dalam bulan tiga. Nyadi pelajar deka dibai ku ba Sabat tu iya nya gaga runding nuan baka runding Jesus. Di dalam bup Filipi bagi dua ayat lima madah munyi tu. Gaga runding kita sebaka enggau runding Jesus Kristus. Siti leka jaku Paul iya madahka reti nya kita, reti nya nuju semua bala kitai. Nama dipinta Paul dia iya madahka gaga runding kitai baka sapa? Ukai baka ngia, ukai baka enggau orang bukai tang baka Jesus. Lagi kitai deka meda baka ni gaya runding Jesus ti patut dikembuan dalam genap iku pengidup kitai. Nyadi Tuhan ngandalka tiap orang Iya ke betuai ke iya lebih agi ke betuai ke Allah Taala, iya ke udah madah diri empu arap sereta mega udah nyambut Jesus nyadika Juruselamat ngambika genap kitai mandangka diri nya nangika iya dalam runding kitai, dalam jaku kitai, ke nya mega dalam ulah kitai. Nyadi runding patut bendar digaga Tuchi ngambika semua ulah ti pansut ari kitai mega setala enggau runding kitai empu. Nyadi nengah runding kitai, jaku sereta ulah deka dipandangka ba dalam genap singkang pengidup kitai. Nyadi enti runding kitai nya berundingka pekara ke enda manah, udah tentu jaku enggau ulah kitai mega deka enda ulih ngelantangka ati Allah Taala, pia mega deka mai kitai majak ngejang jauh ari Tuhan. Nyadi nya mega iya deka mai pengerusak ukai semina ngagai orang bukai tang mega mai pengerusak ngagai pengidup kitai empu. Tang bekeni chara endur kitai tu tadi mensia ke bedosa ulih ngaga runding kitai sebaka enggau runding Jesus. Tanya nya tadi bekeni chara kitai ngaga runding kitai sebaka enggau runding Jesus. Nyadi keterubah Jalai kitai nya tadi ulih ngaga runding kitai tu sebaka enggau runding Jesus. Walaupun pengidup kitai diau ba dunya ke bedosa, iya nya keterubah, idup enda berundingka diri empu aja. Di dalam bup Filipi bagi dua ayat tiga madah munyi tu, Orang ke ngereja utai semina berundingka diri empu aja tauka beduduk ba ati ti deka ngenyumbungka diri. Tang, enggau ati ti baruh seruran ngumbai orang bukai pama agi ari kitai. Nyadi berunding kediri empu, iya madahka iya nya kitai muai ati ke benci, muai ati ke chemburu, muai ati ti ka bepekit enggau pangan diri. Tang, nyimpan ati ke baruh, runding ke baruh enggau pangan diri. Nya nunjukka kitai ngembuan runding Jesus, perangai Jesus dalam pengidup kitai bala peninga. Nyadi, Reti baruh ati iya ke madah iya nya kitai ngemaruhka diri lalu enda ngembuan penyumbung. Pia mega kitai murah ati enggau orang bukai. Lalu dua perangai tu tadi reti nya keterubah enda ngembuan ati ke chemburu, enda ngembuan ati ke ka begedi ke orang bukai, enda ngembuan ati ke ka bepekit enggau orang bukai. Pia mega kedua iya nya ngemaruhka diri. Nya meh ulih ngasuh runding kitai sebaka enggau runding Jesus Kristus. Nyadi enti kitai semina ngerundingka diri empu aja, dia kitai mengkang kih lalu bedau amat-amat berubah ba seluruh idup kitai. Lalu kitai mega patut idup nitihka chara Jesus idup iya nya enda ngerundingka diri empu aja tang enggau naka ulih ngembuan runding ngira orang bukai. Kelebih agi ngira meri diri empu kena ngereja pengawa Allah Taala. Nyadi enti kitai dalam semua pengawa ke dikereja, kitai semampai ka madah. Kitai nya aja betul, dalam masa yang sama mega kitai madah ke kitai nya aja ke lebih manah ari orang bukai. Nya nunjukka kitai enda ngembuan penemu, enda ngembuan runding baka runding Jesus. Dalam Filipi bagi dua ayat 13 mega madah, Laban Allah Taala ke bekereja dalam kita ti ngasuh kita deka sereta ulih ngereja utai ti ngerinduka ati Iya. Nyadi Tuhan endang keran bala peninga deka ngasuh tiap orang ti arap ngambika bela meri diri ngereja pengawa Tuhan ngambika sida ulih ngembuan runding ti baka enggi Jesus, iya nya semina ngerundingka pekara-pekara ngelantangka idup sida empu pia mega mai sida lebih semak enggau Tuhan sereta mega mai diri sida iya betampil enggau Allah Taala dalam ngereja pengawa Allah Taala. Nyadi pia mega enggau kitai ngambika ulih ngembuan runding ti deka nyaup sereta mega ngemansangka pengawa Allah Taala ba dunya tu. Runding Jesus lebuh iya nyadi Allah Taala ari suba nyentuk ke diatu iya nya iya ngembuan runding deka nyelamatka kitai, deka ngidupka kitai, deka meri perambu ngambika kitai tau diselamatka. Nyadi diatu lebuh tua madah tua udah arap ngagai Tuhan, ukai semina runding iya ke ka besemekih enggau orang bukai, runding ke sumbung, runding ke enda nemu ngemaruh kediri ukai nya aja dibuai tang mega Tuah nyimpan runding, iya nya runding ka engkah tauka meri diri empu dalam ngemansangka pengawa Allah Taala dalam pengidup kitai. Nya keterubah. Kedua, kena kitai ngasuh runding kitai sebaka enggau runding Jesus, iya nya mupuk nyingkang nuju runding ti lebih badas. Reti nya, tua enda ngasuh runding tua naka nya aja, tang ngasuh runding kitai nya majak mansang ke mua kin nitih runding Iya nya runding Jesus. Lalu, majak ngubah runding kitai nuju runding ke badas. Dalam Matthew bagi lima ayat 48, iya madah munyi tu, Nya alai, kita enda tau enda nyadi pemadu badas baka Apai kita ti di serega. Nadai siku kitai mensia sempurna bala peningah. Kadang-kadang, bisi timpuh kitai salah ngaga pemutus. Bisi mega timpuh endur leka jaku ke salah dipansutka kitai. Bisi mega timpuh endur ulah kitai enda setala enggau peneka Allah Taala. Tang, nya ukai nyadika alasan endur kitai enda ulih berubah, enda ulih majak manah dalam pengidup kitai. Utai ke udah lalu, biar belalu. Nyadi ke paling penting diatu, kena kitai ngasuh runding kitai sebaka enggau Jesus, iya nya deka ngembuan runding ke majak nyingkang nuju ke badas. Nyadi, enda mudah endur kitai nyadi pemadu badas dalam runding dalam pengidup. Tang kitai nguna ke ulih mupuk nyingkang ngembuan runding ke badas dalam tiap singkang dalam tiap pemilih ti dikereja kitai. Jesus empu nyadi chunto ngagai semua kitai bala peninga. Udah tentu, Ba tiap pengawa Jesus nadai jalai mantah, laban runding iya udah digaga sejalai enggau runding ari Tuhan, lalu iya enda ngemendarka pekara ti enda manah diau belama-lama iya dalam runding iya. Udah tentu, kitai mega sebagai orang ke arap ngagai Tuhan enggau naka ulih nyadi badas dalam runding kitai, utai ke enda enda, utai ke enda manah buai iya, seliah ke agi. Enti kitai nemu utai nya sigi ngerusakka kitai, anang ngereja, anang ngulangka. Laban enti tuan ngulang, iya ukai semina deka ngerusakka kitai tekala nya, tang mega deka ngasuh kitai majak tenggelam dalam lubuk dosa. Tang perkara ti mai kitai nujah nuju dosa, anang nuan nitihka penemu nya, anang mega nuan senurutka nya, laban nya ngasuh nuan makin rusak makin tenggelam agi bala peninga. Lalu lalau Jesus mega, enti kitai deka terus ngembuan runding ti baka enggi Jesus, iya nya runding ti badas, kitai badu meh kelalu ka nurutka pengingin ati diri empu enggau kelalu nurutka pengingin runding kitai. Tang awakka semua penemu dalam runding kitai nya tadi, minta Allah Taala meri penemu ke baru, runding ke baru ngagai kitai. Di dalam Matthew bagi 16 ayat 24, Iya madah munyi tu. Jesus lalu madah ke ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang iya, lalu nitihka aku. Nyadi lebuh Jesus di dunya, iya selalu nekan ngasuh genap iku orang ngembuan runding ke tajam, ngembuan runding ke dalam. Sebedau ngereja sebarang pengawa, awakka dulu mutuska nya nengah runding iya. Nya kebuah, Jesus madah ngagai genap bala orang ke maya nya. Iya madahka, Enti orang ke nitihka aku kia, awak kia badu berunding ke diri empu. Reti nya enti tua nitihka Jesus, penemu tua, pengawa tua ke lama, tua ngan nyadi mai iya. Lebih agi penemu tauka runding tua ke suba ngan nyadi diguna tua enti tua udah betuaika Allah Taala. Nyadi nya kedua. Lalu ketiga. Ngambika runding kitai tu sebaka enggau runding Jesus, iya nya bechunto ke Jesus enggau penuh lalu anang nyalin idup mensia ti bukai dalam pengidup kitai. Reti nya utai ke patut dikupi kitai dalam runding kitai tu, iya nya pengidup lalu pendiau Jesus. Dalam 1 Korin bagi 11 ayat 1 madah munyi tu. Nya alai ku Paul madah, Beteladan ba aku baka aku beteladan ba Kristus. Paul madah, Titihka chara aku, iya nya aku, ku Paul madah, aku beteladan ba Jesus. Nyadi diatu, kita mega beteladan ba sapa? Ba Jesus. Jesus nyadi chunto ke pemadu sempurna bala peninga endur tauka pendiau ke ulih dititih kitai. Runding iya, pengawa iya, jaku iya, penuh enggau nama? Penuh enggau pengerindu. Nya kebuah, Paul empu mega nyebut ngasuh tiap iku kitai bala peninga ukai semina nyebut ngagai orang di Korint ratus taun ke uba ratus taun ke udah. Tang, iya mega ngajar nuan enggau aku sehari tu. Ngambika nama? Bechunto beteladan ba Jesus lalu mega lebuh kitai deka bechunto beteladan ke mensia. Mensia nemu berubah bala peninga. Tang Tuhan, Iya enda nemu berubah, baka nya Iya ari pun, baka nya mega nyentuk ke datai enda lama da agi. Tuhan deka tetap baka nya ari suba nyentuk ke sehari tu. Tuhan deka ngasuh nuan ngasaika idup ti chukup nyelai lebuh nuan nyalin penuh idup Jesus ba dalam pengidup nuan empu. Kelebih agi, ari segi runding nuan, ke nya mega deka digaga baru lebuh nuan nyalin pengidup Jesus perangai Jesus ba dalam idup nuan. Pia mega penemu ba pasal pekara ke badas ba pasal Allah Taala deka makin ditambahka ba idup nuan lebuh nuan nyalin, lebuh nuan beteladan bechuntoka Jesus dalam pengidup nuan. Nyadi lebuh runding kitai mupuk nitihka runding Jesus bala peninga, Kitai ke bendar iya udah nentuka diri amat nitihka Jesus. Lalu kitai anang ngelimpangka diri agi lebih agi runding kitai. Anang ngelimpangka iya ari kitai ngerundingka pekara bukai kelimpah ari Jesus. Laban enti nuan majak ngerundingka pengelantang dunya, tau mudah bendar nuan deka kena rachun ulih Sitan ba runding nuan lalu nya tau ngujungka nuan enda ulih mansang dalam penemu sereta mega enda ulih sejalai enggau runding Jesus ba dalam pengidup kitai. Anang sekali-kali meri peluang endur penyai endur pengerusak bekuasa ba runding kitai. Laban siti reta ke pemadu berega iya nya runding kitai. Dalam runding ulih nentuka nama pengawa nuan. Dalam runding nuan mega ulih nentuka bekeni gaya kaul nuan enggau Allah Taala. Dalam bup Filipi bagi 2 ayat 8 ngagai 11 madah munyi tu, Iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati. Indah mati ba kayu regang. Nya alai Allah Taala udah ngangkatka iya tinggi lalu meri iya nama ari atas semua nama, ngambika lebuh nama Jesus disebut, semua utai ti di serega, di dunya enggau dunya ti di baruh besugang magang. Lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan, ke mulia Allah Taala ti Apai. Nyadi udah tentu, setiap kitai mega ulih baka nya bala peninga. Lebuh Jesus ngemaruhka runding diri lalu enda ngerundingka diri empu aja ti ngujungka iya balat dipebasa di menua sorga sereta mega di dunya tu 2000 taun ke udah. Nya alai, asuh meh runding kitai sebaka enggau runding Jesus ngambika kitai ulih sejalai sepenemu enggau Tuhan dalam idup kitai lebuh kitai diau di dalam dunya tu bala peninga. Nya kebuah Chukup beguna, lebih agi enti kitai ngaga runding kitai sebaka enggau runding Jesus. Ngambika nama? Ngambika kitai ulih ngadangka diri empu ungkup penatai Jesus ti enda lama agi. Asuh meh runding nuan, runding aku enggau semua kitai sebaka enggau runding Jesus ti penuh enggau pengasih, ti penuh enggau pengerindu, ti deka nyelamat, ti mega deka ngidup lalu mega ti keran deka bekaul enggau menua sorga. Tuhan merekat semua kitai. Puji, puji, puji nama Tuhan Jesus. Nyanyi puji enggau ati ti gaga. Puji Jesus lalu tusir pengasih Iya. Pribasaka Jesus nyadi. Aram kitai sembiang. Allah Taala Apai di serega, kami gaga bendar ati Tuhan ba Sabat tu kami ulih mendingka jaku Nuan. Nuan ngasuh runding kami setipak, sejalai enggau penemu pia mega enggau runding Nuan. Amai meh Tuhan, mayuh singkang kami ke belakang nyin ke udah. Kadang-kadang runding kami, pengawa kami, ulah kami enda setipak enggau peneka Nuan Tuhan. Nya alai Awakka nengah kuasa Roh Kudus Nuan, nurun ba genap iku kami Tuhan eka mending, eka ninga nyawa Nuan pagi tu. Awakka pengidup kami Tuhan ulih berubah, ulih diubah ngena kuasa Nuan. Kelebih agi Tuhan awakka nengah kuasa Roh Kudus Nuan merika kami penemu ba runding kami. Awakka genap singkang, genap pemutus ti dikereja kami deka meri puji mulia ngagai nama Nuan. Nyadi Tuhan ku besampi mega. Ngambika nuan merekatka semua bala peninga. Enda ngira dini alai sida diau, enda ngira nya dalam menua Sarawak tauka di luar menua Sarawak. Ibun jaga sida Tuhan ke mata ke ruang bilik sida iya. Ti nyema bisi bala sida ke sakit nentu nya meh pendiau sehari tu Tuhan. Berekat gerai ke sida iya. Pia mega ku besampi awakka genap runding kami Aku udah mendingka jaku Nuan sehari tu, deka diubah lalu deka nyadi sebaka enggau runding Nuan, runding ti penuh enggau pengerindu, ti nadai pemenchi, ti nadai penyumbung, tang mega runding ti deka mai diri empu, ngadang diri empu ungkup penatai Nuan kedua kali. Nya kebuah Tuhan, berekat iring semua kami ba sepanjai hari Sabat tu. Ti tegal dosa penyalah kami Tuhan ampunka kami. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba ari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat. Tuhan merkatka kitai semua.